hice una ruleta y tocó White Noise. Es que yo no lo puedo creer que me haya tocado White Noise, amigo. Ese nivel está muy bueno, está bien decorado y la música me encanta, pero es una porquería, amigo. ¿Por qué rayos le hicieron tan malo? No puede ser que no puedan poner bien los bloques en su nivel tan sencillo como White Noise. Ahora sí, watching esto, lo descubrí ayer. Vamos 94. A ver qué se juega hoy, espero que se vea perfecto. Y el aguante de los tuyos, los tri. Me voy a... Vale, vamos. No, White Noise. No, este nivel dura 2 años. Me encanta, pero dura 2 años. Bueno, resultó que estuve jugando un Star Post desactualizado y no me enteré hasta el siguiente stream. A veces sale la cara punk. Vamos a darle unos tries. Ay, tengo un 11, mira. La cara mira. punk no es un juego, ya se lo he advertido. Jaja. Lloviendo con los ojos. Deja de saltar. Es que de verdad, Dios mío, a ver, ya casi lo logramos. Ya casi lo logramos, le falta un 74%, cara llorando, corazón roto. Yo. No, pero ¿por qué soy así? ¿Por qué soy así, amigo? Estoy viendo la sierra y me la largo a comer. Es que no puede ser. ¿Qué es esto, amigo? ¿Qué es eso? Por cierto, el nivel me está gustando bastante, la verdad. Pensé que iba a ser un poquito más sufridera, pero me está gustando mucho. No sé cómo llegué hasta acá, no me pregunten, pero... ¡Let's go! ¿What the hell? ¿Cómo llegamos hasta acá? ¿Qué rayos? Hay miedo para eso. Ay, le tengo miedo a 1.000.000 de pesos. Por favor, no me transfieran 1.000.000 de pesos. Mañana tengo mucho vuelvo miedo. A clases y yo en chinga yendo a transferir 1.000.000 de pesos. Es que de verdad. Recuerdo que para ganar plata tengo que trabajar y no le transfiero nada. No hay nada más lleno de éxito que el chat del Chile. Ustedes son los que le dan vida a los videos, se los juro. ¿Ustedes Está bien quiénes? legendario ese video. Mano pasapar y no hablo de texturas luna nueva. Tremendo. Y el iPhone le pone tremendo. 90 silueta de persona hablando. ¿Será que YouTube diga ¿Qué epa? dice un gato cuando chocan su auto? Mi auto. Y ¿sabes qué le dijo el pollo que estaba conduciendo el otro auto? El gallo que estaba conduciendo el otro auto que chocó el gato. Es que yo solito me estoy partiendo la risa con el gallo. Va y le dice al gato. Bueno. Le dice al otro gato jajajajaja. Eso es lo que le dice el gallo al gato que le chocó el auto. ¿Qué quiere que haga? Ay, Dios. Para me ver pasa un directo que de calidad, véanlo en 1080p. Yo no entiendo qué está pasando. No, la pobrinita. Cheliz, que es tan vago que el directo está solo a 720p. Jajajaja. Yo viéndolo a 240, por supuesto. Pues no. Torero lleva sido todo. Cállate, Nightbot. Muchísimas bras, let's go. Pues, amigo. 93. Otra vez, amigo, deja de morirte aquí. Ay. Está diferente. Está diferente. Bueno, pues ya ni modo. Hoy no pudo ser, lamentablemente el nivel es súper distinto a como yo lo estaba jugando, así que la verdad ya me cansé un poquito. Nos vamos a descansar un poquito mentalmente y ahorita le seguimos. No, yo salté, juro que salté. Mira, si este está saltando, es que este no saltó. Puchero. Ojos. La verdad, por un rato pensé que estaba en Noclip. Retiro todo lo que he dicho. Me está gustando una barbaridad este nivel. Exactamente del mismo lugar de hace rato. Llorona, pero
Tremendo. Pero pues está crack, la verdad. Bueno, datos importantes del parche. Esta parte está diferente. Estos bloques de acá, estos bloques de apoyo no estaban en la versión anterior. Menos mal, con Lancero hicimos la investigación ayer y todo nicely. No te creo nada. Otra vez. Te puedes cerrar el hocico, Naibo, te lo juro por el amor de Cristo. Literalmente me hice 93. Naibo, eres un trozo de horchata. Y es que Naibo quiere seguir en el video. Y Naibo es un bot, no tiene vida, quiere seguir en el video. Es que yo no lo puedo creer. Y lo va a lograr, más sencillo. Es lo peor de todo, es que lo va a lograr, hijo de la reveal. Ay, Dios, voy a apachurrar a alguien. Oh my god. ¡Qué pex! Grande. Chelis, eres un ídolo, eres crack, eres Cristo, eres un hijo de puto. Quiero volver con esta mierda de nivel. Ay, Dios, yo sabía que sí, pues se podía con esta porquería estúpidamente horrible. Te vas bloqueado, no lo siguiente, y no te voy a volver a ver en mi vida. 2674 intentos. Horchata esto. 90, 92, 94, 96, 97 y 100. 6 Dubest me hice hoy. Es que yo no lo puedo creer. Ay, Dios, el video de este va a quedar esquizofrénico. Maldito Nightbot. Nightbot me hizo bullying. Cada vez que llegaba lejos me decía 93 y me hacía 92. Es que es un hijo de la reveal. Adiós, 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 adiós. Thank you so much everyone por pasarse por aquí, destellos.